I'm good. Last week was my birthday. I enjoyed. Mupsha oyiziyo emyaka engana? Ora, 13. Oishe. Abashaija n'obutagaba emyaka yaabo kandi mara okiri omu bakazi bonka. Ah. Boss, how old are you now? I'm old enough. 33. Just know I'm old enough. Anyway, Darren, What's up? Last week turi omu birthday yangye, we happened to move to Kabale. I went with Alberto. We had originals on he's You had go planning with for the next Bounce Boys, Yeah, right? we went with Bounce Boys. We had Lithan. Tube tukaba twineyo na Roy G, tukaba turi aha Mona Lisa. They were celebrating fourth anniversary. So we traveled twahika Bunyonyi, mwana we tinkaribataga kura noomanya kurara omu ka omu ahaiguru. I Okarara slept nkahi? up. Omu karina. Eh, akakweruka ahaiguru resort. Eh? Bunyonyi Resort. No, it's a resort. Notwarire this first night, the other Kumanya night. okashemererwa tokumanya eiziina. Kashemererwa nakwata Okuzunga. ka nap. Snap. Oba ni snap oba ni nap. Kakwata snap. Anyway, so Alberto is one of the best DJs we have here. Kandi nomwe oba oninga shi owa initiatingire eki ekya Made in Mbarara. Made in Mbarara n'erya Asante. Yeah. After bringing that idea akanteereraho nyowe, yateeraho Shukrani, Kansara Amon, then we had Tony DJ by then. So yaatweta. So Alberto eki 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 twine kumusiimaho, he's doing something magical kandi ekintu ky'amaani. Hanuya noomanya years back tukaba twine mentality y'okugira tuti tinkaaza mu baara ninga nk'omu night club bakapureyinga music y'orunyankore nk'okumara eshaaha ibiri ohuriire ki but I came up with an idea we go into a Alberto bar akareeta idea yokureeta yokuteera music y'abanyankore from Yeah, made in Mbarara from Where? from evening tugikora Asante bar every Monday. So nituzamu omu mwazo bateera music y'orunyankore over 70% music ei tukuba nituhurira ka tukuzina n'ey'orunyankore. That's why And the you feel night a is vibe. called Made in Mbarara. Actually. That's a good idea and a good concept. But now I'm happy even other DJs are picking the idea. Omega biineyo ekyeshongoro kisya kikuza kuba kiija kwonka tukya enjoyinga this year. Not yet confirmed but it is there and they have already alerted us kikuruga owa Nesimu of course kandi Western guy. ninye expectinga nikiza kuba kiine amaani. I have already tested a little bit of it. Bit. Releasing an EP when which dates? Yeah, yeah, Roy G. Roy G kandi ogu n'omwojo waitu wa hanu itwe nitumumanya from Awesome. Roy G aine EP ekuza kushohora ebiro 12 Okwamukaaga. Ebiro 12 Okwamukaaga bagyetsire Merika. Merika ngu akanyonyi swi Yashohora. abroad performance. Nambwenu actually hariho na na show yakuza kukoraho omu London rather America. Nekuba eriho na Pablo, nekuba eriho na Peace Kyamukongwire. Peace Yeah. Peace Peace Kyamukongwire owa gospel. Eh, eh, ngu okwempara those people. Ashi ashi omu London hariho abakuma okwempara? No, they are in America. They will be in America. Kwonka ni, ni, it is something organized by Banyankore. Favorite. Oh, Of course. I know. I know. N'owu otakunda niwaagira ota omukunda? Winnie niwangye tomukunda? I'm a gadget. We come back twine topics ez'okudiscussingaho, we have guests, twineho Derrick, twineho na MC Kado Muzambuki. For, for, for the start, nituza kubanza tugume tubaherezeyo highlights, but we promise to give you the best for this show. Teveni, teveni, teveni. The way we are supposed to do with their songs abamwe abaana in western Uganda titwine managements ziri aho oshange nti egi management eri nka nk'okureeba nk'eya manager Roger eya Spice Diana ninga eya Jeff Kiwa wankyenga so obwire obwingi abaana ba nibastrugglinga munonga kushanga nibeteekamu sente nkabo so omwana esente ezi arikuza kweinvestingamu oshange omwana ataine na ka plot k'eitaka Wankyenga? Oshanga omwe naraara kwe nakora ki so yaija aha basis yagira nti yaaza kukora eki, yaaza kukora music oshanga ataine murimo ogundi music ekora ki? Eyanga. So ekikumanyisa niki? Music neyetagamu akasente kaingi ti kasente kakye because because stakeholders abari aha abari aha market yaitu ekukura byaha ekakutwara Buganda stakeholders nibaingi abari aha kandi boona oine kubareebamu akantu. Ekyo ninza kubeera honest. Tihariho omuntu arikuza kukorera busha. Ebintu bikahinduka hati because end of the day noshanga omwana yakwata akasente ke Yaaza omu bafere abo abaana abu nkuhurira nibapromota aba akuza za WhatsApp bakasindika za message nanka ogu yashohoza akeshongoro. Omwe arateekateeka nti yaakwatayo nyowe anteere ahansi mpurira naawe amaani because waayebwa abantu abari nk'aha radio nka Dan, waayebwa Dan kumukozesa, waayebwa kukozesa obu oshaha kukora aha TV nka David Owakabi, waremwa kuza aha Sky TV Iwe oriyo niwekwatsa bwa promoter oteekateeka nibwo burakurabye. They are not promoters abo ti ba promoter I'll be honest with you tibakumanya omurimo promoter niki wakyenga so hati abaana beitu aha nibagyenda bakora enshobi bekwata omu bwana obwo bateekateeka nibakora. Twongyeraho next show coz we want Kenzo Kampala kunuya orikwebembera western Uganda Kabaka Saymore. Federation egi abeshongozi beitu ba western Uganda abatwire abu twakubaasa kugira ngu batwire. Twine challenge nti abantu nimuteekateeka federations ezo zaruga ninga associations zaija tizikuyamba abaana aba. Challenge ei twine aha omu western Uganda abantu abaingi baine omururu, baine omururu. Nyowe ndeebire associations zikubaho zikugwa bombeka endiijo nayo egwa bakora endiijo nayo egwa. Wankyenga? Ahabw'okugira abantu baine omururu. Baahurira nti President ariyo naaza kwija omu Western Uganda katukore ka association. Bazayo. Babaha eki babaha ekikapo, association egwa. Wankyenga? Baza kuhurira nti hati hariho ekikuza kuruga omu gavumenti bakora association ensya. Wankyenga? Abaingi tibakumanya omugasho gwa association niki ninga federation niki. Abaingi bo nibazayo kuzayo just kurya burye. Wankyenga? Federation n'ekintu ekiri ku unitinga abaana aba boona kwija hamwe. Tuyambaho to have one voice gavumenti ekatwirukangira. Kwonka abaingi boona nibazamu bakwenda bateeke nkahi omu nshaho zaabo bakiirukanga. So eki kyona nikigaruka aha baana benyini abari aha ground aha. Because twinemu, twine, I'll be honest with you, nyowe nomanya tintiina bwisho. Twine ba veteran beitu babeshongozi aha, bo nibateekateeka bakamara kare because bakakora kare aba generation yaitu eriho mbwenu, abaana abariho tureebire president omwe, president Museveni. Ba veteran beitu abo bo bakareebaho na president ondiijo ati Museveni atakazireho. So hati nabo baagira kabaremereho nka Museveni obu akozire ki? So hati oshanga nibenda bacunye abaana bato aba. Hati abaana bato because Iwe wakireeta gye wagamba nomanya association eya Eddy Kenzo neya Kabaka Saymore aha. Tiwankyenga? Nokimanya hariyo association endiijo? Chairman ari CJ. Huriire. So nibyo ndiyo ningamba nti abaana tibakwenda ku unitinga okashanga twine one voice. If twija together twena okashanga twine one voice, this federation is going to put us somewhere. EP, Taho omweshongozi akushohoza EP nti nayenda agiryamu sente. Ekyo kankikuhe. Omweshongozi yashohoza EP nayo yakuha music abantu bahurikize. EP tekwijaho ekyeshongo kimwe, nawe couple of songs around six, five songs zikutambura. Abamwe nibaba baine EP eriho even twenty songs. Actually Josh abangambire they are like 12. Yes, kwonka nimanya nibaza kubanza bashohozeho EP y'ebishongoro nka mukaaga first. That is what I'm, I'm sure about. Now, the reason why Reggie nakora ekintu nk'eki, to me, my opinion nkanye, uh, abantu babe batandika kumubusabusa abamwe nibagye kwonka mushanka nkashowize ebishongoro takora ki tukahurira ekyeshongoro nikiteera hit. Abantu nibakora ekyeshongoro hit. Omugasho gw'omweshongozi n'okuza omu studio akeshongora. Imwe abantu mwakunda ekyeshongoro mukikora ki? Mukihindura hit. Omweshongozi tiwe omurimo gwe tikukora hit. Omurimo gwe n'okugyenda akashohoza good music and the people make the song a hit. Webare munonga. So Ray G I'll be honest with you aine ebyeshongoro bingi munonga ebi mutakahuriireho bingi munonga. So nawe nareeba time nemusiga ataine n'ahokubiteeka kandi naaba atairemu sente zeye. Wakyenga? So kugira nti ashohoze akeshongoro kamwe kamwe already aine ebyeshongoro bingi munonga. Ashazireho yagira ba fans be kabahe ka music bahurikizemu nabo beshariremu. Wakyenga? Kwonka for the EP to me I think on the business side tikintu kyarebiireho munonga kugira nti nayenda kukuramu sente. Nekintu kyokukora kyokuha ba fans be bakashemererwa. Beitu abakutuhurikiza kugyezaho bakatuforowinga bakahurira opinions zeitu nabo bakazigyenderaho na na ba enemies abariyo abakubinyigiramu. Nitushemererwa kuguma nimutureeba mukatuha za views na n'abakutukunda. Nitushemererwa abantu kukora ki developing mutakugitanishinga honestly because end of the day abaana nibarya aha mugaati gwaitu kandi naitwe twatarugireyo tukagambira abaana amazima nituba nitukora ki nitubiiha twayeryamu orukwe so end of the day it's a win win situation abeshongozi baitu nituzabagambira facts zaabo na ba fans nitubagambira amazima agari omu industry yaitu egi abantu twena tushemererwe hamwe. Ndowooza akikora ota kureka ngu wa hitinga western western Uganda yoona orikuruga Kamwengye since the mentality abantu ei baine eri nti toka tokafuuka tokakiteera kare otakutuura Mbarara oine kuba ori Mbarara kureka ngu First mbwenu of all nyine kuronda connections kuza kukiteera gye. By the way nobu okuba otari Mbarara orabaasa kukiteera kandi kikwateho Mbarara. You have to be having connections that is first onywane abantu oreebe nti eh ndamanya Darren, ndamanya Beazin wa Ankole TV, wababungaho wabakwasaganya kurungi you are in Kamwenge you are chatting with them then it can help you to hit Promote your music. western western music here around. Okay. Yeah. Nk'oku okukireeba. Yes. Okay, so about the ongoing UMA situation ebya Uganda music authority hari niki? Uganda Music Federation, Uganda Musicians Federation. Yoroteratera kudeza kubayamba. Hakije bya bakamanzi bya UMA bahaija there are so many things which have came birenda kuyamba Mwinga omwishoni. nibiyamba. Getting something and they go ebi tibikuyamba because people bakabitandika kare bitwireho tinkareba go impact y'amaani aha mweshongozi wa Uganda so ati nkanye wa Kamwengye shi Yanga kuyamba.